Samuel khatna bung 23. David in Keila khua a hondam. Huan ngaiin, Philistia miten Keila khua a sual ua, phual a buhte a laksak vek uh, huchiin David a hilh uhi. Huchiin David in, Toupa, huai Philistia mite ka va sual diam? chiin a dong hi. Toupan David kiangah, Philistia mite va sual inla, Keila khua va humbit in, a chi hi. David miten a kiangah, Ngaiin, Juda gama om nangawn i lau ua, Keila a hoh suka Philistia sepaihte va sual lauhuai zaw sem nanchia, a chi uhi. David in Toupa a dong nawn hi. Toupan a dawnga, a kiangah, Thou inla, Keila ah hoh sukin, Philistia mite na khutah ka hon pe ding, a chi hi. Huchiin Keila ah David a mite toh a hoh ua, Philistia mite a va sual ua, a gante uh a laksak ua, tamtak a that uh. Huchibangin David in Keila khomite a humbit ta hi. Huan hichi a hong hi a, Keila a David kiangah Ahimelek tapa Abiathar a tai laiin, siampu puanak tawiin a paisuk hi. Keila a David a hoh chih Saul a hilh uhi. Saul in, Pathian in ka khut a amah hon pia ahi ta ve, kulh kongpi ah leh a kalhna nei khua ah lah lutin a kimkhum ta ngala, a chi hi. Saul in mi tengteng kidou dingin Keila khua va sual a, David leh a mite va um dingin a samkhawm hi. David in Saul in a tungah thil hoihlou sawm chih a na thei hi. Siampu Abiathar kiangah, Siampu puanak hoih hon la dih ve, a chi hi. Huchiin David in, Aw Toupa, Israelte Pathian, kei ziaka khua hihse dingin Keila ah Saul hong paisuk tum a chi tum chih kei na sikhain ka za hi. Keila a miten a khut ah hon pe ding uam, na sikhain ka zak bangin Saul a hong paisuk diam? Aw Toupa, Israelte Pathian, hehpihin na sikha hon hilhin, a chi hi. Toupan, A hong suk ding, a chi hi. Huchiin David in, Keila khua miten kei leh ka mite Saul khutah a hon pe ding uam? a chi hi. Toupan, A hon pe ding uh, a chi hi. Huchiin David leh a mite 600 hiam a thou ua, Keila apan a pawt ua, a lemna lamlam ah a paita uh. Keila apan David a taikhe ta chih Saul a hilh ua, huchiin kuankhiak a kikhelsak ta hi. Tanggam ah David gamdai ah, lei kohawm ah a om hi. Zip gamdai a tanggam ah a om nilouh hi. Saul in nitengin amah a zonga, himahleh Pathian in a khut ah a pe kei hi. David in amah thah tumin Saul a hong kisa chih a thei a. Huchiin Zip gamdai Hores ah David a om hi. Saul tapa Jonathan a thou a, Hores ah David kiangah a hoh a, Pathian ah a khut a hatsak hi. A kiangah, Lau het ken, ka pa Saul khutin a hon zongkhe kei ding, Israel tungah kumpi na hong hi dia, kei nang hon zom pa ka hi ding. Hiai leng ka pa Saul in a thei kilkel hi, a chi hi. A nih un Toupa ma ah khukdin a bawl ua, Hores ah David a om nilouh a, Jonathan bel a inn lam ah a paita hi. Huchiin Zip mite Gibea ah Saul kiangah a hoh tou ua, a kiang uah, Hores leh lei kohawm gamdai simlam pang Hakila mual ah David a kibu nilouh a kei maw? Huaiziakin, aw kumpipa, hong paisukin, na lunggulh lamtak ahih bangin hong paisuk inla, kou ka hih ding uh, ahihleh kumpipa khut ah amah hon piak ahi ding, a chi uhi. Saul in, Toupan hon vualzawl hen, nouten na hon hehpih mahmah uhi. Pai unla, va chian nawn sem unla, a nung va zui unla, a mu mi leng va chian hoih nawn sese un, lepchiah piltakin thil a hih nak chih min a hon hilh uhi. Huaiziakin a bukna mun tengteng thei sipsip unla, ka kiangah hong nawn ngeingei unla, nou kiangah kei leng ka hong sam ding. Huan hichi ahi dinga, hiai gama a om peuhmah leh Juda mi sang tampi lak apan ka zong khe ding, a chi hi. Huchiin a thou ua, Saul main Ziph ah a hoh uhi. Himahleh David leh a mite gamdai simlam Araba ah, Maon gamdai ah a om uhi. Huai mun Jesimon simlam a om ahi. Saul leh a mite amah zong dingin a hoh uh David a hilh ua, huchiin suangpi zuanin a pawt khia hi. Maon gamdai ah David a delh ta hi. Saul tang langkhat lam pangah a pai a, David leh a mite bel tang langkhat lam pangah a pai uhi. David Saul lauin kintakin a tai a, Saul leh a mite lah David leh a mite mat tumin a um kimvel ngal ua. Himahleh Saul kiangah, Kinmeng inla hong pai in, Philistia miten i gam uh a hong sual uh, chiin thangkou a hong tung hi. Huchiin Saul in David a delh lai a kiksan hi. Philistia mite sual dingin a pai ta hi. Huaiziakin huai mun Sela Hammahlekot a chi uhi. David huai akipan a pai tou a, En Gedi leikahawm ah a om hi.